Muy buenos días, hermanos. Buenos días. Buenos días. Por la gracia de Dios, nuevamente estamos aquí para poder escuchar la palabra mediante los cielos, para poder tener ese alimento el cual necesitamos cada mañana para nuestros días, recordando constantemente, ¿no?, los versículos, la palabra que quiere que Dios tengamos en nuestro corazón. Cada día esta palabra nos ayuda para seguir adelante. Porque en realidad Él quiere nuestra felicidad, quiere que nosotros seamos felices ante todo. En cualquier situación, no importa cuál tengamos, Él se ocupa de nuestra situación, de nuestros problemas. Sí, para mí realmente es una bendición el estar aquí. Bueno, mi hijito, ¿no? Está con un poco de fiebre, está un poco mal, toda la noche estaba así. Pero realmente yo veo, ¿no? Ah, tiene fiebre, estoy muy triste. ¿Así debo decir? No. ¿Por qué tiene fiebre? Porque está creciendo, porque está realmente creciendo, su cabecita está pensando más, tantas cosas que en realidad le está sucediendo en su ser. A veces yo me acuerdo, ¿no? Cuando era adolescente, me daba sueño, no quería ir al colegio. ¿Por qué? De repente nomás miraba mis pies, así, mi pantalón hasta arriba, así. ¿Por qué? Porque estaba creciendo, ¿no? Realmente es un tiempo hermoso, ¿no? A veces la palabra también, mucho habla el pastor, me da sueño, decimos. ¿Por qué? Porque también estamos creciendo, porque Él nos permite escuchar esa palabra. Realmente es algo bien maravilloso el que estemos aquí y escuchando la palabra. Desde el momento en que es la alabanza, desde ahí podemos escuchar, ¿no? Vamos a comenzar alabando al Señor. Del himnario antiguo, vamos a cantar el himno 222, por favor. Himno 222, Maravilloso es. Qué grandiosa es la puesta del sol, admirable cual amanecer. Pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilla de un sol que se oculta. Maravilla, aurora que vi. Maravilla que en mi alma resulta hoy, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Qué grandioso el verano copioso, lo los cielos, la luna y el sol. Pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. ¿Cuántas maravillas tiene Dios para nosotros? Inmensas, ¿no? Siempre nos ha dado de su gracia. Siempre nos ha dado para comer. Y si no tenemos para comer, pues a Dios también gracias. Siempre que tenemos dificultad, así ejercitamos nuestro corazón. Ah, yo tengo que hacer las cosas por mi fuerza, decimos. Pero en realidad es Dios quien quiere trabajar. Dios quiere que acudamos a Él, ¿no? Ah, yo en mi situación igual digo, ah, yo debo llevar al doctor a mi hijito, tengo que hacer esto, tengo que hacer el otro cuando se enferma, ¿no? Pero en realidad, ¿quién se va a encargar más? Dios se va a encargar. Él me ha dado ese hijo, ¿no? Yo puedo ver, ¿no? En él, cuánto Dios me ama. A veces yo digo, no, ah, se destapa. ¿Qué tengo que hacer? Ah, no, se ha destapado. Que así nomás esté. No, me levanto y tengo que tapar. Y otra vez me preocupo, ¿no? Ah, se habrá vuelto a destapar. Otra vez le tapas. Así nomás había sido el ser padre, ¿no? Recientemente ha sido el Día del Padre y yo me siento bien bendecido. Yo decía, no, ah, ¿cuándo voy a ser papá? ¿Algún día Dios me permitirá ser un papá? Wow, y realmente me ha permitido un hijo y otro que está en camino. Estoy realmente agradecido con Dios y más que todo porque Él me ha dado su palabra, ¿no? Haciéndome justo, santo y perfecto. ¿Por qué? Solamente por creer en la sangre de Jesucristo. Él realmente nos ha dado todo, todo en sí, para que nosotros seamos felices. Vamos a seguir cantando el himno 397, por favor. Himno 397. Firmes y adelante. Firmes y adelante, huestes de la fe, sin temor alguno, que Jesús nos ve. Jefe soberano, Cristo al frente va, y la regia enseña tremolando está. Firmes y adelante, huestes de la fe, sin temor alguno, que Jesús nos ve. Muévese potente la iglesia de Dios, de los ya gloriosos vemos hoy en pos. Somos solo un cuerpo y uno es el Señor. Una la esperanza, nuestro amor, firmes y adelante, huestes de la fe, sin temor alguno, que Jesús nos ve. Tronos y coronas pueden perecer, de Jesús la iglesia siempre habrá de ser. Nada en contra suya prevalecerá, porque la promesa nunca faltará. Firmes y adelante, huestes de la fe, sin temor alguno, que Jesús nos ve. Pueblos, vuestras voces a la nuestra unid, y el cantar del triunfo todos repetid. Presto honor y gloria dad a Cristo el Rey, y por las edades cante así su grey. Firmes y adelante, huestes de la fe, sin temor alguno, que Jesús nos ve. Este himno es muy hermoso, ¿no? Realmente. A mí me da ganas de marchar ese momento. Quisiera marchar y recordando el cuartel, ¿no? Pero realmente delante del Señor estamos así, firmes, como soldados, ¿no? Para predicar la palabra, para hablar de nuestro testimonio, de cómo Cristo nos ha salvado de la peor situación, ¿no? Nosotros estábamos en lo peor, éramos, por eso dice, ¿no? Nosotros no merecemos esta salvación, pero Dios vino, ¿no? Y Él nos trajo aquí para escuchar su palabra, para escuchar que nosotros somos justos, santos y perfectos, realmente por la sangre de Jesucristo. Él ha muerto por nosotros. Realmente es una palabra muy hermosa, ¿no? Este tiempo también estamos visitando las cárceles, ¿no? En los días viernes. Y a mí me tocó, ¿no? Chonchocorito. Anteriormente fuimos, ¿no? Con evangelista o con pastor Israel, ¿no? ¿Verdad? Y fuimos repartiendo Biblias. Entonces, uno, de repente me pidió un joven, ¿no? Ah, una Biblia, por favor, una Biblia, por favor. En el camino, ¿no? Ay, el que me guiaba decía, no, dele, dele. Así, como yo estaba dando así de uno en uno, de repente vinieron varios, ah, quiero Biblia, quiero Biblia. Ah, pero yo diría, no, bendición, ah, qué bueno que estén buscando la palabra. Pero a veces no es así. A veces ellos buscan, a veces para vender, para alguna cosa. Ah, yo no me daba cuenta, ¿no? De repente yo me sentí como asaltado, así. Desde ese momento entró un miedo, ¿no? En mi corazón. Ah, yo así, ¿cómo voy a estar? Después de eso ya, creo que con el miedo ya entró el COVID. Pero eso fue hace años, hace 2 años, ¿no? No sé, ya tenía miedo, ah, ¿cómo serán? En otros lugares serán así. Pero realmente, ¿no? Dios pone en mi corazón, usted tiene que seguir adelante. No importa la situación. Usted es mi hijo, me dice. Ah, sí, Señor, yo soy su hijo realmente. Por eso ahora, ¿no? Nuevamente, otra vez a las cárceles para poder hablar la palabra. A mí me toca la parte de Imey, ¿no? Y realmente Es muy hermoso el estar allá. Siempre que haya alguna convocatoria para esto, para EMEI, para cualquier parte en la que podamos servir al Señor mediante la iglesia, siempre anímense para venir. Anímense porque es una gran bendición. Es donde Dios realmente trabaja. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 26, por favor. Himno 26. Castillo fuerte es nuestro Dios. Castillo fuerte es nuestro Dios, defensa y buen escudo. Con su poder nos librará en todo trance agudo. Con furia y con afán acósanos Satán, por armas de haber, astucia y gran poder, cual él no hay en la tierra. Nuestro valor es nada aquí, con él todo es perdido. Mas con nosotros luchará de Dios el escogido. Es nuestro Rey Jesús, el que venció en la cruz, Señor y Salvador, y siendo el solo Dios, Él triunfa en la batalla. Y si demonios mil están pronto a devorarnos, no temeremos, porque Dios sabrá cómo ampararnos. Que muestre su vigor Satán y su furor, dañarnos no podrá, pues condenado es ya por la palabra santa. Esa palabra del Señor que el mundo no apetece. Por el Espíritu de Dios muy firme permanece. Nos pueden despojar de bienes, nombre, hogar, el cuerpo destruir, mas siempre ha de existir de Dios el reino eterno. Amén. Castillo fuerte es nuestro Dios. Solo en Él tenemos el refugio. A mí, sinceramente, cuando escuchaba este himno, me daba miedo, porque en un tiempo así yo andaba con mucha situación, con muchas cosas, ¿no? Ah, ¿qué tal si va a venir aquel que me quiera quitar mi felicidad, mi gracia, ¿no? Pero escuchando más allá y leyendo esta palabra, es realmente muy edificante. Él dice que nos va a proteger, que estamos en su castillo, que Él es el castillo fuerte, Él es el que nos guarda, el que nos cuida, el que está con nosotros. Y si Dios está con nosotros, ¿quién contra nosotros? Nada, ni nadie. Nada nos puede hacer daño, porque Él nos protege con su escudo, con la palabra, con la espada. Realmente Él nos da la armadura para poder seguir adelante. Este himno es muy hermoso. Realmente yo me siento muy bendecido con este himno. Seguimos alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 460, por favor. Himno 460, Porque Él vive. Dios nos envió a su Hijo Cristo, Él es salud, paz y perdón. Vivió y murió por mi pecado. Vacía está la tumba porque Él triunfó. Porque Él vive, triunfaré mañana. Porque Él vive, ya no hay temor. Porque yo sé que el futuro es suyo. La vida vale más y más solo por Él. Grato es tener a un tierno niño, tocar su piel, gozo nos da, pero es mejor la dulce calma que Cristo el Rey nos puede dar, pues vivo está. Porque Él vive, triunfaré mañana. Porque Él vive, ya no hay temor. Porque yo sé que el futuro es suyo. La vida vale más y más solo por Él. Yo sé que un día el río cruzaré, con el dolor batallaré. Y al ver la vida triunfando invicta, veré gloriosas luces y veré al Rey. Porque Él vive, triunfaré mañana. Porque Él vive, ya no hay temor. Porque yo sé que el futuro es suyo. La vida vale más y más solo por él. ¿Cuántos andamos de triunfo en triunfo? Amén. Amén, ¿no? ¿Por qué? Porque vamos de prueba en prueba. Así Dios nos permite, ¿no? Una situación difícil. Ah, no puedo pasar. ¿Qué tengo que hacer? Tengo que ver a Dios, ¿no? Porque así como las serpientes mandaban, ¿no? Cuando eran picadas el pueblo hebreo, ¿no? Ah, mi situación, ah, me ha picado, voy a morir. ¿Qué tengo que hacer? Tengo que curarme, tengo que hacer esto, tengo que hacer el otro. Pero ¿qué es lo que decía el siervo, no? ¿Qué es lo que decía Moisés? Mire a la serpiente, a la serpiente de bronce, y así su situación ya no va a ser tanto problema. Entonces a nosotros también, ¿no? Ah, que tengo la deuda, que tengo la enfermedad, que mi hijo se ha enfermado. Tantas situaciones que en realidad vienen. Y nosotros queremos solucionar por nuestras fuerzas. No debemos hacer así, ¿no? Sino que debemos ver a Cristo, ¿no? Ah, Cristo ha permitido esta situación para que yo pueda avanzar, para que yo pueda verle a Él, ¿no? Para que Él pueda solucionar el problema realmente. No importa la situación que tenga, siempre debo mirar a Cristo, porque Él lo permite todo, para que todo así también sea para darle honra y gracia, ¿no? En el libro de Job también dice, ¿no? Porque Él hace la llaga y Él es quien la cura. Él es el que permite el problema y Él es el que se encarga también de solucionarlo. Él es como un instructor, ¿no? En un gimnasio. Vamos al gimnasio y hacemos pesas y hacemos y nos duele, ¿no? Al día siguiente no queremos ni ir, pero debemos de ir porque queremos seguir creciendo. Así también nuestro corazón debe de seguir creciendo conforme a la palabra, conforme a lo que Él tiene para nosotros. Bueno, seguimos alabando al Señor, perdón. Vamos a cantar el himno 492, por favor. Himno 492. Cuán gloriosa será la mañana. Cuán gloriosa será la mañana, cuando venga Jesús el Salvador. Las naciones unidas como hermanas, bienvenida daremos al Señor. No habrá necesidad de la luz el resplandor, ni el sol dará su luz, ni tampoco su calor. Allí llanto no habrá, ni tristeza ni dolor, porque entonces Jesús, el Rey del cielo, para siempre será consolador. Esperamos la mañana gloriosa para dar la bienvenida al Dios de amor, donde todo será color de rosa en la santa fragancia del Señor. No habrá necesidad de la luz el resplandor, ni el sol dará su luz, ni tampoco su calor. Allí llanto no habrá, ni tristeza ni dolor, porque entonces Jesús, el Rey del cielo, para siempre será consolador. El cristiano fiel y verdadero, y también el obrero de valor, Y la iglesia, esposa del Cordero, estarán en los brazos del Señor. No habrá necesidad de la luz, el resplandor, ni el sol dará su luz, ni tampoco su calor. Allí llanto no habrá, ni tristeza, ni dolor, porque entonces Jesús, el Rey del cielo, para siempre será consolador. Un himno muy hermoso, ¿no? Este himno lo escuché en uno de los campamentos, ¿no? Qué hermoso cantaba la intérprete ese momento. Seguro que muchos han podido escucharlo. Y realmente vamos a alcanzar ese nivel, porque así podemos cantar con el corazón. Hasta aquí, gracias. Muy buenos días, hermanos. ¿Cómo están? ¿Con frío? ¿Calor? Por la gracia de Dios nos permite un tiempo muy precioso y juntos vamos a escuchar la palabra a través de su siervo. Amén. Todos los hermanos que estamos Buenos días, hermanos. Sí. En esta mañana, por favor, les pido que me acompañen. Vamos a orar juntos, por favor, cerrando los ojos e inclinando la cabeza. Señor, en esta mañana nosotros te damos gracias, Padre. Siempre de primero porque nos permites un día de vida, de salud, Señor. Un día también donde estamos reunidos, Señor, en este día especial, Padre, para y juntos, Señor, alabarte, Padre, glorificar tu nombre, Señor, a través del testimonio y también escuchar tu palabra a través de tu siervo, Señor, cuya palabra siempre, Señor, da alegría, da gozo, Señor, da esperanza a nuestra vida, Señor. Esta mañana también, y siempre pedirte, Padre, por todas las necesidades que como iglesia estamos pasando, Señor, tú puedas y ayudarnos, Señor, y permitirnos también que nosotros juntos podamos orar, Padre. También pedirte, Señor, y realmente siempre tenemos como una manera, Señor, de nosotros siempre llegar tarde, Señor. Permite también a los hermanos, Señor, que todos juntos puedan venir, puedan llegar, Señor, aunque tengan dificultad, Señor, pero aquí estando juntos, Señor, y escuchando tu palabra, Padre, y usted nos puede ayudar, Señor. Te agradecemos en esta mañana, Señor, y encomendamos siempre, Señor, nuestra vida, Señor, el culto ante todo en esta mañana, Padre. Orando así en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, muchas gracias. Esta mañana, hermanos, sin perder mucho tiempo, vamos a dar tiempo a los testimonios, ¿sí? Yo quiero invitar a todos los hermanos que están presentes a que nos compartan cómo Dios está trabajando en su corazón. Amén, hermanos. Hay un poco de tiempo antes de pasar al tiempo de las presentaciones. Pueden pasar libremente, por favor. Adelante, hermana. Buenos días, hermanos. Primero quisiera compartir el libro de Salmos 23. Dice así, capítulo 23, versículo 1: "Jehová es mi pastor, nada me faltará. En lugares delicados pastos me hará descansar. Junto a las aguas de reposo me pastoreará". Realmente, leyendo todo este capítulo, podía dar gracias a Dios, ¿no? Como desde que participé, ¿no?, en el CLF de Chile, realmente Dios está como trabajando en mi corazón, desechando, ¿no?, todo mi pensamiento más que todo, porque la palabra choca fuertemente con mi corazón, ¿no?, con mi pensamiento. Yo, pese que había participado en varios lugares, pero creo que iba por conocer nomás. Esta vez sí realmente podía mostrarme, ¿no? Con mi realidad, realmente cómo soy, cómo vivo dentro de la iglesia, como ajeno nada más. Yo no me siento como dueña ni como... Realmente me ha quebrantado muchísimo la palabra que he escuchado, ¿no? Como Joram vivía a través de su pensamiento. Yo realmente me he identificado con ese personaje, ¿no? Yo pido la misericordia de Dios para que Él pueda darme esa misma visión de Josafat para buscar a los siervos, para buscar a la iglesia, para ser guiados realmente. No vivir con mi pensamiento porque solamente voy a encontrar el fracaso. Pero este capítulo, en la comunión con la pastora de Chile, había recibido, ¿no? Hasta entonces, como lo podía ver livianamente, pero realmente todo este tiempo que he estado pasando con las dificultades en mi familia, para mí era grande, era como una montaña o como un Goliat, así como se dice, ¿no? No podía ganar, no podía porque eso me estaba agobiando demasiado. Venía como superficialmente. Pero esta palabra, pastora, me decía, ¿no? ¿Cómo estás viviendo? ¿Cómo vives delante de Dios? Aquí claramente dice que Jehová, ¿qué es Jehová en tu vida? Me dijo. Jehová es mi pastor, así dice. Entonces me dijo, ¿cómo? Si Jehová es tu pastor, Él va a guiar en los, dice, en lugares delicados. Pero más atrás dice también que en lugares, valles de sombras. O sea, no siempre va a haber lugares delicados en mi vida, también va a haber valles de sombras. De ese lugar también Él me va a sacar. Y ciertamente dice que Él va a dar su misericordia. Y en la casa de Jehová moraré, dice, por largos días. Yo solamente viendo a Él, recibiendo lugares delicados que Él está, también en lugares de sombras Él está. O sea, Él nunca me va a desamparar, nunca me ha desamparado. Y todas esas dificultades que estoy pasando y que está en mi vida, realmente puedo dar gracias a Dios, porque a través de eso es un lugar de sombra, pero va a venir un lugar delicado también para pastorearme. Realmente esto quería, podía estar analizando y viendo, ¿no? Realmente cómo Dios estaba trabajando en mi vida a través del pensamiento. Yo estoy muy agradecida por ese viaje que Dios me ha permitido, ¿no? Porque he recibido la palabra para mi corazón realmente. Yo sentía mucha vergüenza, ¿no? Era el culto de casadas. Mi corazón tanto se quebrantaba, pero así Dios me ha permitido, ¿no? Otro pasaje más quisiera compartir, libro de Proverbios 3:5 dice: "Fíate de Jehová de todo tu corazón y no te apoyes en tu propia prudencia. Reconócelo en todos tus caminos y Él enderezará tus veredas". Realmente, que yo no me apoye en mi prudencia. Yo siempre estoy meditando, estoy haciendo números en mi pensamiento, más o menos calculando. Pero, ¿qué me dice más adelante? Que Jehová es mi pastor. Entonces, yo con esta palabra podía ver, yo ya no puedo meditar, ya no puedo hacer números, pero solamente sé que reconocer nada más que Él es mi pastor, que Él va a enderezar mi camino. Aunque parece dificultad, pero Él va a enderezar. Sí o sí va a darme, como me ha dado tantas promesas. "No temas, yo te ayudo", dice. "Yo estaré contigo todos los días", dice, pero a veces se me va. Entonces, por eso yo pido la misericordia de Dios. Y aquí dice, ¿no?, que yo voy a vivir con Él en su casa. Gracias. Sí, muchas gracias. Hay un poco de tiempo, 5 minutos, si entre los hermanos quiere aprovechar, compartir su testimonio, cómo Dios está trabajando, libremente puede pasar. También quiero aprovechar y quiero saludar a los hermanos que están conectados en Jerusalén Radio en Bolivia, ¿no? Los hermanos en diferentes comunidades que se conectan día a día en todos los sermones. También los hermanos podemos orar, ¿sí? Para que ellos puedan recibir y entender el evangelio. Amén, hermanos. Lugares tal vez muy alejados, pero ellos se conectan y escuchan la palabra. Incluso escuchan, ¿no?, los sermones de los pastores, ¿no? De Chile, Paraguay, Perú, el mismo pastor Oxupar. Amén. Entonces, ¿alguien desea pasar a testificar esta mañana? Entonces, si no hay testimonio, vamos a pasar al tiempo de las presentaciones. El día de hoy tenemos un solo, ¿sí? Un instrumental a cargo del solista Abdías. Él nos va a interpretar Por la vía dolorosa, ¿sí, hermanos? Entonces, vamos a recibir con fuertes aplausos. Sí, muchas gracias. ¿Escucharon bien? ¿Recordaron cómo Dios hizo, ¿no?, su trabajo por nosotros, ¿cierto? Podemos escuchar y meditar en nuestro corazón. Gracias a la sangre de nuestro Señor Jesucristo, nosotros tenemos esperanza, tenemos vida. Y Dios nos ha dado este evangelio para llevar la esperanza. ¿A dónde, hermanos? Lugares donde no hay esperanza. Amén. Para dar la vida a lugares donde no hay la vida. Por eso, hermanos, nosotros no podemos callar, sino tenemos que compartir, abrir nuestra boca y muchos van a entender el evangelio. Amén. Este tiempo Dios nos va a permitir muchas actividades aquí en la iglesia, como el día de ayer tuvimos, ¿no?, el taller de salud, ¿cierto? Será una gran oportunidad también para anunciar el evangelio. En esta semana también Dios nos va a permitir actividades y esperamos, ¿no?, que los hermanos compartan, transmitan el corazón de los siervos, la iglesia, el corazón de Dios. Amén, hermanos. Entonces, ahora también quiero invitar al coro Nueva Alegría. Nos van a cantar dos himnos, el himno número 55, El Señor de Amor, y el himno número 23, Dulces Melodías Cantaré. Entonces, para esto voy a pedir que todos, ¿no?, juntos saquen sus himnarios nuevos, ¿sí? Para cantar juntos las dos alabanzas. También voy a pedir a todos los hermanos que están presentes, por favor, poder ir apagando sus celulares, ¿sí? Esto para no causar interrupción durante la prédica. Si en caso tienen dificultad, a los costados están los hermanos que les van a apoyar, los encargados de recepción, pueden pedir apoyo a ellos. También, hermanos, abrir nuestros corazones. Pues vamos a recibir con fuertes aplausos al coro Nueva Alegría. Dulces melodías cantaré y alabanzas al Señor. No temas, contigo estará el Señor con su amor. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Mi corazón tenía dolor por culpa de mi maldad, pero por el amor de la cruz, esperanza tengo yo. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Vivo por la gracia en Jesús, cubre mi vida de paz. Siempre veo el rostro del Señor, alabo su santo amor. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. yo soy. No sé cómo expresar el gozo que tengo en Cristo Jesús. La mano de Cristo me guía, Él siempre conmigo está. Salvo yo soy por la sangre del Cordero, perdón tengo yo y su hijo por siempre yo soy. En mi corazón está Cristo, es mi amado Salvador. Alabaré eternamente el gran amor de mi Señor. Salvo yo soy por la sangre del Cordero, perdón tengo yo y su hijo por siempre yo soy. Amén. Esta mañana, hermanos, vamos a escuchar la palabra del Señor a través de su siervo. Adelante, pastor. Sí, buenos días, hermanos, hermanas. ¿Han pasado bien esta semana, hermanos, todos? Sí, también yo veo, ¿no?, su rostro muy feliz. Han pasado muy bien. Si no hubiera pasado bien, triste, ¿verdad, no? Pero esta mañana yo veo, ni uno está triste. Todos están bien, feliz, contento. Sí, por la fe estoy hablando. Por la fe. ¿Está bien? Sí, por la fe estoy hablando. Aunque yo veo a alguno un poco triste. Pero Akaxa inas mä juk'a llakt'atächi, pero ukampisa iyawsaws tuqiwa, jumanakaxa wali sumäkapxta. Diosan yanapt'äwipampi. Ukhamaxa, aka alwatanxa jiwasanakax uñart'añäniwa, aka libro Romanos. Jikxatapxtati, aka Romanos qillqatanaka, Machaqa Testamento ukankiwa. Ukhamaxa, Wali askiwa aka Biblia ullart'aña, ukhamaraki jumampipuni apnaqasiñama. Kawkhansa jumaxa ullart'akismawa. Ukankiwa Diosana suma arunakapa. Ukhamasti aka Dios arunakap uñxatt'asawa, jiwasaxa chuymacha llamp'ucharaksna. Ukhamata wali suma k'uchiki jakañataki. Ukhamaxa aka alwatanxa jikxataptati taqi jumanakaxa, aka Romano uka libro qillqatanaka. Jaljapaxa 1 t'aqapasti 1-raki. Kamsiwa, naya Pablo Jesucriston sirviripätwa apostolonakaxatapkixa. Diosaw jawsitu, yaqhacharakitu. Jupan qhispiyasiñ arunakap jaqinakar yatiyañaxataki. Qhispiyasiñax jaqinakatak utjatapxa Diosax nayra urunakatpachwa arsuwayäna. Profetanak tuqi qullan qillqatanakana, uka arsuwisti Jesucristo Tatitusawa, kawkïritix Diosax wawapäki, uka jach'i tuqitsti rey Davidan familiapatarakiwa, ukampis qullan ajayun phuqt'atäpi laykuxa Diosan yuqapa munañaniraki uñacht'ayätawa jiwatanak taypit jaktatap layku. Uka kipka Jesucristo tuqirakiw Diosax jiwasanakar suma luraña churistu, sutipan jiwasanakan arunakap yatiyir sarañasataki. Taqi akapachanakankïrinakar jupar arkiri tukuyañataki. Jumanakaru Diosax jupanak chika jawsapxaraktam Jesucriston kapxañamataki. Jichhaxa taqi jumanakaruwa qillqanipxsma Roma marka jakirinakaru, khitinakarutix Diosax wal munapktam, ukhamarak jupataki yaqhachatanakataki jawsapxtamwa, ukhamxa jumanakax katuqapxamay. Dios Awkisanak Jesucristo Tatitusampi bendicionanak ukhamarak sumankañapa. Jumanak laykux Jesucristo tuqiw nayraqat Diosaxar sintis yuspagarta. Jumanakan Diosar iyawsapxatamasti taqi chiqanwa parlasi, khiti Diosarutix nayaxa sirvkta taqi chuymampi yuqapan arunakap qhanañchasa, ukxa uñjaskituwa, kunjamatix nayax jumanakat oracionaxan amtasipxapunsma ukxa. Diosarusti mayiskapuntwa jumanakaxa kunjamatsa tumt'aniñaxataki munañapachi ukhaxa jumanakan ukarux jutawa. Jumanakaruxa uñjawa muntwa ukhamat ajayu tuqi ch'amanchatanakaki ukhamat juk'amp sum sayt'asipxañanakamataki ukhamat maynit mayniru yanapt'asipxañasataki kawkïr iyawsañanitix jumanakansa nayansa utjki ukarjama. Jilatanaka, muntwa jumanakaxa yatipxañama nayan walja kuti jumanakar ukar tumpir jutañ muntxa, ukampisa janiwa jichhakamas jutkti. Munarakiyätwa jumanakan ukaru jutañsin Diosan iyawsatanakamatxa wali suma ajayun achunaka apthapiña. Kunatix yaqha tuqinakanxa apthapiwaytwa, ukhama nayaxa taqitwa manüta, griegonakatsa jan griegonakatsa wali amuyt'asiña. Juk'a amuyt'asiñanakatsa jichhasti nayax janq'akïtwa qhispiyasiñ suma arunak yatiyañatakixa. Ukhamaraki jumanakarusa Roma markan jakiri jilatanaka. Janiw nayaxa evangeliotxa p'inqaskti, ukatsti Diosan ch'amapawa, ukasti Diosan ch'amapawa, taqi iyawsir jaqinakar qhispiyañataki. Nayraqata judionakaru ukhamaraki jan judionakatkis ukanakarusa. Aka arunakasti jiwasanakarux yatichistuwa. Kunjamti Diosax jiwasanakar katuqkistu iyawsäwi laykuki, kunjamti qillqatan siski, ukhama khititix Diosamp katuqatäki ukaxa iyawsäwi laykukiwa jakani sasa. Uñjtanwa Diosan axsarkañ muntuyäwipxa. Alaxpachatwa jutaski taqi akapach jan wali jaqinakataki, ukhamaraki juchararanakataki. Jupanakan juchanakap layku chiqa kankañax jan qhanstkiti. Ukhamaxa ullart'atanwa aka capítulo 1, jalja ukhamar t'aqapa mayäkisayku. Wali jach'apachwa ullart'atanxa, ukhamaxa jumanakax ullart'apxaraktati. 31 t'aqaniwa aka Romanos ukaxa. Ukhamawa. Diosatxa jumanakaxa mayipxapunim. Kunapachatixa nax aka iglesiar purinki ukaxa nax uñjtwa. Aka jilaruxa uñt'twa sasina. Pero kunapachatixa primera vez purt'anki ukaxa khitipachasa sasa amuyaraktwa. Ukhamaxa jumanakaxa aka semanpachaxa walpi jumanakaxa trabajt'aptaxa. Pero domingorux wal samart'a sasaw yaqhipanakax amuyi, pero jumanakax kunatsa akar purt'anipta. Yaqhipax inasa mayj amuyapxsta kunatsa iglesiar purini sasina. Janiw uka jilatäkiti, jan ukaxa Diosawa churi, uka chuyma churi aka iglesiaru purt'añapataki. Ukhamaxa uka chuyma churi, kuntixa nayaxa taqikunansa Diosawa nar yanapt'itani, ay uka chuyma Diosaxa churi, ukata jupaxa purt'ani aka iglesiaru. Ukhamaxaya jilat kullaka. Ukhamarakiwa jilatanakaxa purt'anipxiwa akaru 10 alwa horaspacharu. Kunapachasa cultoxa qallti akanxa, 10 alwa horaspachawa. Janira aka culto qalltkipanx nayanxa utjitupi mä reunión, mä juntachäwi aka taqi khitinakas p'iqinchki, zonanaka, ukanaka, taqi khitinakatixa aka encargadoki ukanakampi, aka 9 alwa horasaru, ukhawa nanakax tantacht'asipta. Uka 9 alwa horasax ukhaw punksist'atxaptxa. Kunarasa yaqhipaxa qhipt'anchi ukanakaxa anqarupi ikirnuqtixi, jan ukaxa mä ukxa janiw walt'aykiti qhipa purt'inirakax, ukatpi jist'antaptxa punkxa nanakaxa. Jist'awachapt ukatxa yaqhipanakax qhipt'anki, ukanakax janiwa mantaniñ puyirxapxiti. Janirakiw kunsa ist'xarakiti, ¿no? Uka manq'itxa nanakaxa kunsa manq't'aptwa, ukanaksa janirakiw jupaxa manq'aña puyirxiti. Kunasa uka manq'axa, Diosan arunakapi nanakaxa uka alwatxa katuqt'aptxa. Ukawa wali suma manq'axa. Uka wali Diosan arunakapapi wali suma manq'axa, kawkïrin manq'atsipansa. Ukatpï wali jiwasanakax khanjañasaxa uka arunakxa. Ukat jiwasanakaxa wali suma ch'amañt'atañänixa aka ajay tuqinxa. Ukhamaxa jilanakax kunapachataxa purt'anipxi aka iglesiaruxa, ukhaxa uñjasipï kunjamasa yaqhipanakaxa alwat purt'anipxi jupanakaxa, ukhamaraki Diosaxa yanapt'iwa chuymapa suma wakicht'aña. Janiw taqinisa purt'anikitixa alwarux, jan ukaxa 10 alwarasa, 11, como chikurus yaqhipanakax purt'anipxarakipï. Ukatsti akanxa ist'apchisa Diosan arunkapxa taqinixa, ukhamarusa kunapachatixa mistxapxi ukhaxa, kunayman chuymanipï mistsupxixa. Yaqhipixa wali, wali k'uchisit chuymampi, yaqhipaxa pachpakirakiw mist'asinki. Wali yuspagarasit chuymampi yaqhipaxa mistsu, ukawa nanakawixa sasina. Pero yaqhipanakasti janisa pachpa chuymampi mistsupkarakchi ukhamawa. Kunjamatixa, kunapachatix jumax purt'ankta aka iglesiaru, janipuniw pachpa chuymani mistxasmati. Chuymaxa cambiakipapuniwa kunja amuyunakasa. Wali sumapuniw Diosan arunakapa ist'añaxa. Ukhamaxa yaqhipaxa janis purt'ankchi, pero wastatxa purinxarakikiw mä domingonakax. Ukaxa kunasa, janiw ukaxa ina ch'usakïkiti, jan ukaxa Diosan arunakapi ist'ixa. Ukhamaxa aka radio ist'asasa, jan ukaxa uka televisión uñt'asasa, jupanakaxa ukhamarakiw yaqhipaxa purt'anipxi aka lugarar. Ay, yaqhipanakaxa inarsa, yaqhipaxa purt'anisinxa ikt'axapxakirakchi aka lugaranxa. Ukatpï nayaxa amuytxa, kuna urarak jupasti samart'xpachatchi armas. Janit ikpacha sas ukham amuyañjamawa uka jilatanakaxa aka iglesian ikipki ukanakaruxa. Yaqhipanakaxa wali sumrakipï jaysanipxixa, ist'apxaraki aka Diosan arunkapxa. Yaqhipanakasti yaqha tuqinak uñanaqasisipki, jan amuyt'anjama ukhama. Ukhamarakiw akanxa, ukatxa, akhat uñtanitaxa amuyañjamapï. Kunarak paspacha jupan jakawipana, kuns amuypacha sañjamawa. Inas manunakanichi, kuna llakinakanichi, ukhamanakwa nayaxa amuyxtxa. Ukatpï jan amuyt'añ puyripkitixa Diosan arunakapxa sumxa. Ukhamaxa. Yaqhipanakaxa, kunapachatixa Diosan arunakapa ist'atan ukhaxa, manqhapacharakipï wal uñch'ukipxixa. Kunarak utpacha uka manqhin sista. Ukaxa yaqhipanakaxa celularpi uñaskarakixa. Ukham amuyañjamawa, janiw sum yatkti, pero ukhamwa amuytxa. Kunapachatix jilanakaxa purt'anipxix, yaqhipanakaxa ukax wali yaqha kastarakipï. Yaqhipanakaxa jichhawa uñt'asipta aka iglesiasxa. Yaqhipanakaxa jichharakiw ist'asipta mä qawqhapacha, yaqhipanakasti wali jayapachanakarakiwa purt'anxapta jumanakaxa. Yaqhipanakax irpirinakaxaptawa, sunanakansa diáconos sutincht'atanakarsa. Ukhamaxa, aka iglesianxa, aka mä hora ukapachawa Diosan arunakapa ist'añäni. Jumanakaxa jaytawacht'apxasmana uka horanxa, kuna llakinaksa, kuna jan walt'awsinakas utjchina, ukanaksa, kuna manunaksa, kulirasiwinaksa, jumanakaxa jayt'apxam maysa laruru, ukhamatwa jumanakax ist'apxasma aka 1 hora ukapachakiwa jiwasax ist'arakiñäni Diosan arunakapa. Ukhama. Jumanakaxa sikt'ataxa jaysanipxapunim, jumanakaxa. Ist'asinxa jaysanipxam Diosan arunakap ist'asinxa. Ukhamaxa aka Diosan arunakapaxa, jumanaxa yanapt'apxapunitamwa. Ukhamta ist'apxasa. Aka Diosan arunakapaxa mä suma manq'añ platow kaspasay, ukhama, ukar uñtasitarakiwa. Ukatpï jumanakaxa wali sum manq't'asipxañamaxa. Ukapï ch'ama churapxatamxa espiritual tuqinxa. Maynitax jan manq'kix jan ch'amani ukhamawa. Kunapitaxa manq't'asi wali saxta, kunapiki machunaks ukhax wali ch'amani, yaqha kastawa jupaxa amuyasi. Janiwa pachpakïkaspati. Wali yaqha kastawa amuy. Ukatpï jumanakaruxa jichhaxa sapxsmaxa. Jumanakax jaytawacht'apxam uka amuyunaka, uka pensamientonaka, jan wali lup'iwinaka, kuna manunakächitixa ukanaka. Ukatjamawa jumanakax ist'apxasman Diosan arunakapa, uka arunakaw jumanakarux turkakiptapxätamxa. Ukatï Diosaxa jumanakanpï wali luräwinak uñacht'ayapxarakïtamxa, ukhamaxay jilat kullaka. Kuna jan walinakasay utjaskpan. Kuna jan walt'äwinakasaya, pero aka Diosan arunakap tuqiw jiwasanakaxa ukanakxa turkakiptsna jila kullaka. Ukhamaxa. Kunapachatix mä wawaxa yurki, ukhaxa janiw kunsa lurañ puyrkiti. Taykapan amparapankakipuniwa. Ukhamaw jupax jili. Mä juk'a jiltarsinxa kuns lurañ muni uka wawaxa. Janiras yatichkstan jan ukaxa wawaxa amuyiwa jiltawsinxa, ¿no? Kunsa, jupaxa sartañwa muna. Jan ukaxa taqi kunsa lakaruwa uchantasiñ munaraki, ¿no ve? Ay, ukhamawa. Ukhamaraki sarta, sarta, sasasta yanasirakiwa. Pampanjamwa suchux mä wawaxa. Kawksarus sarañ munakirakiwa. Ukhamaxa mä juk'a paski tiempo ukatxa, mä juk'amp jiltawsinxa kuns muni, uka wawaxa sartañwa munxaraki. Ukhamaxa mä juk'a jiltasinxa, sartasiwa, sartañ ya facilakiti, janiwa facilakiti. Jaqusi, kuna usuchjasi ukhamawa. Ukhamaxa, uka wawaxa yant'apuniwa sartañxa. Aunque jaquschisa, kunanaks kathapi, ukhamawa. Yaqhipa awkinakaxa kunampis ch'uqkatapxarakiw, jan ukham kunanaksa lurjañapataki. Ukham wajilayapxa. Y kunatsa uka wawaxa wali sartaña munpacha. Kunapachatix sartxixa ukkhaxa, sartañwa munxi, kunapachatix sartxixa ukkhaxa sarnaqipï jupaxa. Ukhamawa mä normal wawaxa jili. Pero kunapachatix mä wawaxa usutaki ukkhaxa, janiwa ukhamäkiti. Mä usut wawaxa munipï ukham sarnaqaña ukhamanakxa. Pero jani, pero nayraqataxa sartañ muni sartasasti, jaltañwa munaraki ukhamaw mä wawaxa jila. Aka iglesia tuqinxa uka pachparakiwa. Uka pachparakiwa pasi. Kunapachatixa jilanakax purt'anki aka iglesiaru ukkhaxa, Diosanakap ist'i, ukatxa janiw kuns lurkiti, kunjamatixa mä jichha yurit wawaki ukhamara. Ukatsti, mä juk'amp jiltarsinxa, ya jupaxa ña suchunaqtiwa, sarnaqañ muni. Ukatxa, jupaxa sayt'añ muni, sayt'añrakiw muni. Ukat sayt'asinxa, sartañwa munaraki. Sartxasinxa, jaltañ muni, jaltasinxa, tuytañrakiw jupaxa munxaraki. Uka pachpapi jilatanakax aka iglesiarux purt'anipxixa. Primera vez janiw kuns amuykiti. Pero kunapachatixa Diosanakap ist'xixa ukaxa, ajá, nayax amuyayät, juchararätwa sasina. Pero janiw ukhamäkatati. Ukhamwa jupanakaxa amuyapxi. Diosan arunakap ist'asapi uka mä jilataxa yatiqkixa, kunatixa salvacionaxa janiwa jiwasanakan luräwistuqaykiti, jan ukaxa iyawsañ tuqiwa, ukpi yatiqixa iyawsañ tuqikiw jiwasaxa alaxpach markarur mantsna ukanak. Ukhampi maynixa yatiqixa aka iglesia tuqinxa ukhamar qhispiyasiñsa katuqaraki. Qhispiyasiñ katuqasinxa igual aka mä wawa yurki ukhamarakipi. Jupaxa amuyarakipi, nayaxa salvación katuqta, ukhamax nayax khä pastorjamarakiw qhanañchañ munta Diosan arunakapa. Ay, ukhampi jupanakax amuyxarakixa. Ukhamaxa nayaxa janiw ist'añak munkti, jan ukaxa nayaxa qhanañchañ munaraktwa aka Diosan arunakapa, ukat Diosaxa yanapt'itani, jupaxa kuna waxt'äwinaksa churarakitani, ukhamaw, ay, ukhamaw mä jilataxa jilti, ukhamarakiw yatiqi aka iglesianxa. Qalltaxa, janipi sum Diosan arunakapsa qhanañt'kitixa, jani sumsa Diosatsa mayiskiti. Janiwa Diosan mayiñsa yatkarakiti. Jumaxa yatiki akaw ukhamaki urata, sis. Diosa yuspagaransma jumaru, amén, sis. Ukhamak sami. Ukatsti k'achat k'achata yatiqix jupaxa urxiwa wali jayapachanaka. Kunjam sayätansa, nayraqataxa sayt'aña. Mä jilata purt'anki aka iglesiaru, ukaxa yatiqaskiwa. Ukhamaxa yatiqa. Janiwa akar puriniñaxa qunt'asiñakïkiti, akan ist'aña ukhamäkiti. Jumanakaxa yatiqapxañamaw kunjamasa aka iyawsaw thakin sarañäki ukxa. Kunjamsa jiwasaxa sarsna aka iyawsañ thakinxa. Jumanakaxa jakañ munaptati aka iyawsaw jakinxa. Munapxtati jumanakaxa. Diosaxa nan jakawixanxa yanapt'iptispa. Diosaxa obranak luraspa jakawixanxa uk munapxtan, ¿no? Kunjama aka David chachjama. Jakawipanxa wali jan walt'äwinaka purirakinxa. Ukhamasti Diosar iyawsasapi jupaxa ukanakxa atipjarakixa. Jumanakaxa ukham jakañ munapxaraktati, jilat kullaka. Jumanakax iyawsaw tuq jakasiktati. Jan ukaxa jan walt'äwinaka ukanakakich jumanakaru atipt'apxaraktam. Kunjamatixa mä wawaxa wal munki sartañxa, ukhamarakiw jumanakaxa munapxañama sartaña. Qalltpachanxa wawaxa janiwa wali suma sayt'kiti. Qalltapachanaka sayt'ki mä wawaxa ukaxa, mä janipi sum sayt'kitixa. Urasaxa jaqursi ukhamawa. Inasa janirapi jupan kayunakapan ch'amax utjkitixa. Ukhamarakipï aka iglesianxa mä jilataxa sixa. Nayaxa iyawstas tuq jaka sas yant'ixa. Sayt'aña muni, mä wawjama sayt'aña muni, ukatxa jaqusipï jupaxa. Ukatpï jupaxa amuytatasix, kuns amuytatasixa. Janiwa, nayaxa janchi jaqïtwa, janiw puedkäti, janipunichhaw. Iglesiat mistxaki sasaw jupaxa amuyasi. Pero mä wawasti ukhamt amuyi. Janipuniw walikti sas yaqhipax ukham amuyasta. Jiwxakchixaya sas, sasaw. Mä wawaxa ukhamt amuyi, janiw mä wawaxa ukham amuykiti. Jan ukaxa mä wawaxa yant'apuniwa sayt'aña. Ukhamaxa aka jilatanakasti, nayaxa iyawsas tuq sartar sasin jaqutatas, ukat janiw iglesiat yatiñ munxapxiti. Pero mä wawasti ukhamti yanasi janiwa. Jupaxa sayt'añpunwa muni kuna awkipan pantalonapar katthapisiwsin sas sayt'awa. Jaquschisa walkutisa ukkhaxa jupaxa sayt'akipuniwa. Ay ukhama sayt'awsinxa, juk'at juk'atpï kayupaxa ch'amani tukxixa. Ukhamasti uka kayunakapanxa ch'ama katthapixa. Ukhamasti ukhamaw mä wawaxa jilti. Kunapachatixa mä wawaxa janir parlki ukhaxa. Kunapachatixa mä wawaxa parliwa. Qalltaxa. Janis sum yatichktan ukhaxa. Ukhaxa, kunsa arsu qallta arunakxa. Mamá, sasaw arsu jan ukaxa. Jiwasanakaxa yatichtanwa ukhampi. Mamá, mamá, sas arsum sasawa yatichixa mamapaxa. Ukhamaxa, awkip uñasasa ukhamarakiwa yatichi. Papá, sas arsuñanaksa. Ukhamaraki kuna cucharanaksa arsuñsa yatichix mamapaxa. Ukatpï wawaxa walja kut ist'asaxa arsuxa uka arunakxa. Qalltaxa janiw sum arskiti, pero ist'as ist'asaxa jupaxa arsuñxa munapuniwa. Janisa sum arskchi ukhaxa. Walja kuti arsusinxa, lakapanxa, kuna musculonaksa katuqarakipï. Kunapachatix wawa jan yant'kaspa parlañxa ukhaxa janipï arsuñ puyrkaspatixa. Jichhürunakanxa walja taykanakarakiwa, kuna aka celularanaksa apkatxaraktan wawanakaruxa. Ukatpï wawanakaxa jan suma arsuña puyripkitixa. Kunatixa janiwa yant'apkiti arsuña. Kunatixa, kunapachatix celular uñki ukhaxa, practicañpï armasix wawaxa. Ukatpï lakapax jan ch'amanikit, ukat jani suma arsuña puyrkitixa. Ukat yaqhipanakax amuyarakiwa, wawaxa janiw wali suma sano wawakiti sasinas. Jan ukaxa, janiw waliskiwa wawaxa. Uka wawaxa yatichkañatjamakiwa. Kunatsa wawanakaxa qhipt'apxi arsuñanxa. Jupanakaxa jiwasax yatichañasapanipï arsuña. Akanxa kawkïrinakas jan sum arsuñsa puyripkarakta, yaqhipanakax janiw sum arsuñ puyripktati. Jan llakisipxamti jumanakaxa, ukaxa yatiqañakiwa. Inasa yaqhipanakaxa may jan sum arsuñ puyrikchiti, pero ukax yatiqañakiwa. Mä phaxsi yatiqaspa, yant'aspa, ukaxa, jupaxa wali sum wapa aljaspa, ukawa wali importantexa. Ukhamarakipï aka iglesianxa. Khitisa aka espiritualmente jakaspa. Khitiraki wal iyawsa tuqi aka jan walinakaru atipjaspa, yant'anakaru. Pastorati, jan ukaxa diacononakacha, wal diezmapki ukanakacha, jan ukaxa sapür iglesiar purinki ukanakarakicha. Jupanakati wali suma phaspa. Khitisa iyawsa tuqi jakaspa. Khitinakatixa yant'apxi jupanaka jakaspa iyawsa tuqi. Khitinakatixa practicapki jupanaka. Diosan arukap ist'añatakixa nayraqata nayaxa jupanka ukanaka. Yaqhipaxa mä hora nayraqata purt'ani, purt'ä Diosan arukap ist'iri sasa. Jumanakaxa ukpi yant'apxañamax, practicañanakamax sapüru. Janiwa akar ch'amäkiti taqikunasa, janiw imposiblekiti taqikunasa, practicañatjamakiwa. Alwat nayax sarä Diosan arukap ist'ani sasas. Ichaxa jan ikat, akanaks qillqaqt'asi, ukhamaraki sikt'asiraki sas. Ay ukham jumanakaxa practicapxañamaka. Ukhamat nayaxa amuyunakaxa pensamiento jaytan ukaw sas. Nayaxa yant'apuni sas. Janisaya nayatakjamäkpanaka pastoran arunakapaxa, jan ukaxa iyawsä Diosan arunakapar ukham sapxañama jumanaka. Mä kutixa, mä jilïr jilataxa, jumanakaxa China marka uñt'aptati. Jumanakax janiw uñt'apktati China marka, ¿no? Nax mä kutixa ukaru purt'araktwa, aka China markaru. Uka markasti wali jach'apuniwa. Ukanxa utjarakiwa jilatanaka, ukhamaraki pastoranaka ukar purt'anxa, ukanwa seminario bíblico utjäna, ukhamasti pastorasti purt'anipxi. Ukhamaxa seminario tukuyatatxa, walpi comunión naniñ munapxixa. Ukhamaxa mayni jilatapi uka comunionanxa arst'anxa. Uka China markanxa. Akham sasaw arst'anxa. Naxa mä negocionïtwa, pero uka negocioxa ña t'unjasiskiwa sasina. Ukhamaxa, nayaxa aka Diosan arunakap ist'asaxa. Diosan arunakapaw chiqaxa sasaw amuytha ukatpi nayaxa aka pastoran arunakap ist'asa sartañ muntxa nayaxa. Ukhamaxa, jupaxa ukatpi pastorampixa parlt'anxa. Ukatxa pastoraxa juparuxa arxayt'anxa. Walipuni aka China markanxa yogur empresanïnwa jupa jilataxa. Ukatpi pastorampixa jupaxa parlt'äna sasinxa. Nayaxa yogur lurtxa, pero wali janinakaw yogur lurapxaraki sasina. Uka wali competencia utji sasa. Janis wal sum arsuñ puriksta nayaxa, yogurt ay ukhamawa. Uka yogurt aljañ empresanïnwa uka jilataxa. Ukat walja empresanakapi utjänaxa. Ukat jaqinakasti alapxipï kunatixa wali baratuki, ay ukanakaki. Ukatwa nayaxa clientenaksa piertxaraktwa sasawa, jupaxa arst'asïna aka pastoraru. Ukhamasti empleadonakanirakïtwa, pero janitixa alaxkäxa, ukaxa piertxäwa sasaw, amuytxa sasaw, jupaxa pastoraruxa arsunxa. Pastor, wali ch'amapuniwa, akhama q'ala empresax llawintirjamaxtwa sasina. Ukhamaxa, pastorarux sänwa, pastor, nayaxa iraqañ muntwa aka yugurun chanipa, ukhamat inas alaxchiristha sasaw, jupa jilataxa arsuna. Ukhamaxa, uka yugurun iraqasaxa jaqix puriniti, sas, janicha. Ukhamaxa, ukhamawa. Inasa jumanakaru inaki gustapstam taqikunas katuqaña, pero ukaxa janiw jiwasanakaru yanapt'kistuti kunansa. Ukhamaxa, aka hermanoxa amuyänwa, nayaxa aka yugurun chanip iraqä, ukhamat jaqinakaxa wal alasiri jutani sasina. Ukat pastoraxa jupar sikt'äna. Kamsas pastorax sikt'änxa, jilata, kunatsa nampi jumaxa parlañ munta, sasa. Ukat uka jilatax sänxa, jumawa Diosan siervopäta, jumawa Diosan irpatätaxa. Ukat pastorax säna, jumaxa, ukhamti amuyta ukaxa, juma kuntisiskam uk iyawsätati, sasa. Iyawsäw sän ukan jilataxa, ukatpï pastorax arsunxa. Jumax jan iraqamti uka yugurun chanipa, jan ukax irxatayam pä kuti ukharu sasina. Kuma irxatayam sänwa pastoraxa. Ukhamaxa, ukhamax janiw jutqhaniti clientenakaxa, jan ukaru, jan ukaxa sasa. Ukatxa aka hermanoxa, janiw aka pastorax sum amuykituti, sumpachpun arxayt'ä sasa, jupaxa wastat pastoraru arxayäna. Ukat pastoraxa wastat sikt'äna, kunat jumax nampi parlañ munta sasina. Jumaxa Diosan siervopätaw, ukatwa jumampi parlañ munta säna. Ukampisa pastorax sänwa, ukhamaxa ist'itätati sasina. Wastat säna, ukhamax aka yugurun chanipxa irxatayam sasa. Ukat uka jilatax kunjams amuyänxa, janiw aka pastorax amuykitut suma. Aka empresaxa q'al quebrar mantañap muni, sasa. Ukhamaxa, ukhaman pasaskänxa, tiempoxa. Pastoraxa wali suma juparuxa amuyänxa. Kuntixa uka jilatax sañ munkän, ukatpï sänax pastoraxa. Irxatayam chanipa yugurunxa uka. Ukat uka jilatax janiw katuqañ munkänti uka arunakxa. Uka wastat sikt'änxa, jumax kunats namp parlañ munta sasa. Ukat hermanox sän, juma Diosan siervopäta ukatwa sasinxa. Ukatwa pastorax tuqisxän ultimoru. Ukhamaxa ist'itay, jumatixa amuysta nayax Diosana siervopästa ukxa ist'ita naru sasin. Ukhamaxa uka hermanox sän. Maysalar tiendaxa 100 bolivianoru aljäna, maysasti 90 bolivianoru. Pero uka hermanosti aljänwa 200-ru, ay ukhama, ukham amuysnaxa jiwasanakax, ay ukharu aljänxa. Ukhamatpï uka hermanoxa amuyt'asinxa kunatsa nayaxa aka pastoramp parlañataki tiempo apspachätxa, sasina. Ukatpï jupax amuyt'atasinxa. Aka pensamientonakaxar, amuyunakaxar janik kaskäti, jan ukaxa aka Diosan siervopar ist'ä, sasinaw jupaxa sarxäna. Ukatpï empresapanxa jupaxa precio apkatänaxa, wali doble precio apkatänaxa. Ukat jupan amuyupan kunjamänsa, chhapï nayax fracasxäxa, aka irxattayasaxa sasina. Ukhamaxa, janis iyawskchïnti, pero ist'akïnwa, kuntixa siervox siskän uka. Ukhamaxa, wali caro precio apkataw sinxa, ukhama jupax alxäna. Jumax alasitätati sasas alasirinakaruxa sikt'änwa, kuntixa janiw iyawsañjamäkän, kunatix paskäna ukxa. Ya, wal janipï siqichasxänxa uka tiendat alasiñatakixa, aka tiemponxa. Kuna, aunque wali carochïna san ukaxa, walpunwa alasirinakaxa ukaruxa purt'xäna. Ukhamat, uka jilataxa wali jach'a empresarioxa. Ukatpï jupaxa, jichhaxa sararakixa taqi tuqi lugararu aka pastor Uksukpar jupamp chikt'atas sararakixa. Ukhamaxa aka alwatanxa jumaxa jilat kullaka iyawstati jumaxa, jaytanukusina amuyuxa, nayax kunjamti tantikt ukanak amuyawsin, uka jaytanukusinxa. Diosan arunkap ist'as, Diosax irnaqapuniti juman jakawinxa. Uka amparanaksa aytapxam jumanakaxa, Diosaxa trabajapunispati jakawiman ukanakaxa. Diosa awkixa trabajapuniniwa jiwasan jakawinakasanxa. Jiwasaxa iyawsañasakipuniwa Diosan arunkapa. Kunjamtixa aka mä wawax sartasiski jaquschisa, jan ukaxa jupax yant'askakiw sartaña, ay uka pachpaki. Ukhampi jumanakaxa yant'apxañama, aunque jaqusipstaxa, janisa puyripksta, aka iglesia taypin kuna jikiptanxa jan ukaxa, jumanakaxa yant'asipkakim, practicasipkakim. Diosan arunkap qhanañchasa, jan diezmonak ucht'asasa, sarantasipkakim, ukhamatwa Diosan jach'a lurawinakapa jumanakaxa katuqapxäta, ukhamaxay jilat kullaka. Ukhampi uka hermanoxa, aka China markanxa testificänxa. Kunjamsa jupaxa yugurun chanipa dobler irxatayasa aljäna ukxa. Ukhamaxa, aka mä kutinxa, Argentina ukanxa, mä hermanopi arst'askänaxa, akham sasina. Nayaxa wali pisjan jakasiyäta sasina. Kunapachatixa panichaskxa wali puyriyätwa sasina. Ukatwa esposan mapaxa säna. Kuna lurañsa yata sasa. Nayaxa pichañak wayatyäta sasa. Ukhamaxa esposapan, mamapanwa mä t'ant'a lurañapaxa utjäna si. Ukhamaxa, kunapachatixa aka salvación katuqkänxa, ukkhaxa janipi kuna suma trabajonïkänsa jupaxa. Uka panaderian trabajäna, punkicht'aräna, pichaskäna, ukhamakïna. Aljarapïna suegropataki, ay ukhama. Ukhamasti jupan jakawipaxa wali pisjañanpini jaka. Ukatpï Suegrapaxa wali coleranaxa jupa tuqixa. Jani kuna lurañcha yatkiti sasina. Jani kuna lurañcha yatkiti, jani kunanïkisa, kunjamatraki jupampi panichaspacha sas ukhama suegrapaxa arusina. Ukhamasti mä uruxa ukhama ukankaskäna. Jupaxa ist'apunïnpi aka prédica. Pastor Ock Soo Park jupan Diosan arunkap yatichki uk ist'änxa. Jupaxa ist'apunïnwa. Kunjamtix jumanakaxa walja maranakas purinipxsta, pero Diosan irnaqäwip uñjañ munapxsta jakäwimaxa, ukhamarakipï jupax munänxa. Ist'änxa aka pastor Ock Soo Park jupan predicanakapa. Jupaxa uñjañ munänwa Diosan jach'a luräwinakapxa. Ukatpï pastoraxa parlanxa ofrenda tuqatxa. Jumatixa katuqañ munsta wali Diosan yanapt'äwipa ukhaxa. Jumaxa ofrenda ucht'am aka 100 dólar ayku. Ukhamwa ist'än jupaxa. Janitix juman utjchi ukhaxa Diosat mayim jupawa churätam. Sasa ay ukhamaw parlan. Diosatix jan yanapt'xätamxa ukhaxa jan lurxamti sasina. Ukhamatpï khititixa wali Diosan bendicionap katuqañ munki, jupaxa walpï Diosan arunkapar irawsasina una ofrenda uchañapaxa. Jumatixa iyawsta Dios yanapitani sas, pero Diosatix jan yanapstam, jan jumax juk'amp lurxamti sas. Ay ukhamaw ist'än uka hermanoxa. Ukatpï jupaxa Diosar mayiñ qalltänxa. Anchhitax janiw mä bolivianos utjkitutip. Ukampis nayaxa uñjañ muntwa Diosan luräwipar sasa jupax mayina. Yanapt'ita aka 100 dólar ofrendañ iglesiaru sasina. Pero jupax Diosaxa churänwa. Junthapitänawa 100 dólarxa. Ukhamaxa, ukampi yaqhipaxa mayjpi amuyxtanxa. Kunapachatixa Diosan bendicionap katuqtan ukhaxa, jiwasatakikiw kunsa alasiñ munxtanxa. Pero ukampis aka hermanoxa, nayaxa uñjañ munta Diosan luräwinakapa sasina. Ukhamaxa, jupaxa Diosat mayisinxa ofrendawa sasapï chuymapana deciditaynaxa. 100 dólar ofrendax sasina. Ukampisa jupaxa mä phaxspaskipanxa, Diosaxa churanpï uka 100 dólar ukxa. Mä phaxsixa nayax ofrendañ munarkiktwa sän jupaxa, ukhamata Diosaxa juparu trabajänxa. Jichhaxa kunjamäxisa uka hermanoxa, jumanakax ist'aptati uka hermanon testimoniopa. Ukhamaxa jupaxa ukhamänwa. Ukampisa mä uruxa, suegrapapï mä uruxa churänxa qullqxa. Aka qullqi mayt'äma jumara. Kunatixa phuchhaxa wal sufri pobrena. Jan kunanïkis ukham pisjañan jaki ukat sufri. Ukatwa mayt'äma aka qullqi sasaw. Mayt'äna suegrapaxa. ukampis katuqasinxa. Uka hermanox kuna lurañsa yatinxa. Janiw kuna lurañsa yatkänti, jan ukax panadería punku ist'arañ yatina, ukampis t'ant'a luraña, ukakwa jupaxa yatina. Ukatpï jupax ist'aränxa, mä t'ant'a lurañ uta. Ukatpï pastoran arup amtasin jupax. Jumati wali Diosan bendicionap katuqañ munsta, ukaxa nayraqata Diosaru churam sasa, jupaxa ist'äna. Uka amuyumpiwa jupaxa aka panadería ist'aräna. Ukhamasti jupaxa walpï aljänaxa uka panaderianxa. Ukat mä uruxa jupaxa junthapxänxa qullqi, qawqtï mayt'kän suegrapaxa, ukxa. Ukpï suegraparuxa jupax kutt'ayxäna. Ukampisa, uka suegrapaxa, uk qullq kutt'ayxipan uñjasaxa, walpï muspharixa. Kunatixa nayraqataxa amuyanwa akaxa, janiw kuna lurañs yatkiti, jayrawa, ukham amuyäna. Ukat kunjamrak jumasti aka junthapintasti sasa suegra sikt'än, ukham jupax sänwa, Diosaw yanapt'itu, sasina. Ukatwa uka suegrapax sänxa, uka qullq jumaruxa regalxayäsmawa. Jumaxa kuna negocio ist'arañamataki ukham parlayätxa, mayt'smaw sasinxa, sasaw sänxa. Ukhamatwa yaqha panaderiampi jupax ist'aräna, yaqha panadería ist'ararakïna, yaqha panadería ist'ara. Ukhamwa jupaxa jilatatayäna, walja panaderianaka. Ukhamasti jupaxa aka jilatatänxa, ukhamaxa evangelio tuqipï jupaxa jakäwipaxa q'ala turkakiptänxa. Ukha pachparakipï aka urun jiwasanakax jumanakaruxa sapxsmaxa. Amuyunakamxa jaytawachapxam. Diosan arupapuniwa wali sumaxa. Diosan arunakapaw taqit sipansa juk'amp sumaxa. Diosaxa irnaqanit janit irnaqkanix jakäwinakamanxa. Irnaqanixaya, irnaqaniwa. Khitinakatixa Diosan irpat katuqapki, jupanakaxa, jupanakatakix irnaqapxani. Kunjamsay. Kunjamsay jichhakam jaksta jumaxa, pero jaytawacham uka jakawanxa. Aunque jaqustansa ukaxa janiw fracasktanti, jan ukaxa Diosawa jiwasan irnaqaski. Diosaxa sí o sípuniw jiwasanakar yanapstani irnaqarakini. Aka mä hermano China markan testificaskan uka pachpay Diosaxa jiwasan jakawisan irnaqarakini. Ukhamaxa, ukhamti katuqañänixa, ukkhaxa taqi hermanopi Diosan bendicionaps katuqarakinixa. Jichhaxa, kuntixa ullart'tan aka Diosan arunakampanxa uk uñjat'añäni. Horanakax ratukiw avanci ukhati. Aka ullart'kasinxa, aka Diosan arunakapxa. Aka pä t'aqa ukanxa kamsisa. Qhispiyasiñax jaqinakatak utjtapxa, Diosax nayra urunakatpachwa arsuwayäna, profetanak tuqi, qullan qillqatanakap. Ukhamaxa Diosaxa uka arunakxa Nayrja pachanakatpï arsuna phuqhanixaya. Ukhamaxa, kunjamtix mä awkixa wawaru prometki, churämawa sasina, mä dulce alarapïma sasa. Wawaxa janipï creekitix, jumax parlaktawa, janiw alkasmati sasa. Ukham visitatapax sänwa, alarapïmawa sasina. Alarapispati janicha, alarapkaspaxa, jumanakaxa kunjamsa amuyapta. Uka pachparakipï Dios awkisaxa, wali ch'amani Dios, taqikuns churistaspa, kunrak jan lurañ puyrkaspasti Diosasti jiwasanakatakisti. Jupaxa jiwasanakampiwa mä promesa luri, churañapataki. Ukhamaxa, jupaxa churapunstaniwa taqikunsa. Ukhamasti qillqatanakan saskakiwa, uka arsuwisti Jesucristo Tatitusawa. Kawkïritix Diosan wawapäki, uka jach'i tuqitsti rey Davidan familiapatarakïnwa sasina. Ukhamaxa Diosaxa arsuta phuqhit janich phuqhkixa, phuqhapuniw Diosaxa, kuntix arski ukxa. Jesucristoxa khithaniwa aka uraqiru jiwasanak layku. Ukhamaxa aka t'aqa, pusir t'aqa, ukxa ullart'apxañäni taqini. Ukampis qullan ajayun phuqt'atap laykux Diosan yuqap munañaniraki uñacht'ayätawa jiwatanak taypit jaktatap layku siwa. Taqini ullart'apxañäni uka 4, uka t'aqa, pusir t'aqa. Ukhamaxa Jesucriston jaktäwipa Dios awkixa arsuskäna uka tiemponxa. Ukhama Jesucristo jaktiti, janich jaktkixa, jilat kullaka. Jesucristoxa taqi juchanakasa apxarusaxa, cruzanpi jupaxa atipjawayixa jucharuxa. Ukampisa jupaxa jaktawayiwa, ukaxa kamsañsa muni. Jumanakan juchanakamxa Jesucristoxa apxarxarakiti. Taqi juchanaka siwa, aka Isaías libronxa parlaskarakiwa, kamsisa, taqi jiwasanakaw ovejanakjama maysa tuqir saranam kutätanxa. Pero ukampisa Dios awkiwa q'ipxarawayxi, q'ipxarawayxi siwa. Kunasa q'ipxaruñaxa jumanaka, kunjams jumanakax amuyapta uka q'ipxaruña. Jesucristopi juchanakasxa q'ipxariwxa, aparstu juchanakasa, inas jumas jan munkchätas, pero aparstuwa juchanaka. Ukata Jesucristoru q'ipxaruwayi juchanaka, ukat Jesucristoxa cruzanwa jiwawayi, uka jiwawampipi taqi pampachxtu juchanakasatxa. Ukat kamsisa, wastat jakatati siw Jesucristoxa. Kamsañs muni ukaxa, taqikunawa phuqt'ataxi, q'ala pampachataxi juchanakaxa siwa. Ukatpi Jesucristox sistux jiwasanakarux jumax aski jaqixtaw, q'uma jaqixtaw sasinxa. Aka pusir t'aqax ukpi parlaskixa. Taqi juchanakasaxa q'ipxarxixa Jesucriston. Tal, aunque jumas inas amuyasta na juchanisktwa sasina, pero Dios awkiwa jumat aparxtam juchanakxa. Qharür jurpuranakas pantjaskchita, ay ukanaksa aparxtamwa, ukat q'ipxaruwayxi, wawaparu q'ipxaruwayxänxa. Y cruzanpi Jesucristox uka juchanakxa phuqt'anxix, pampachxtux. Jaktasarakiwa jiwasaru, q'umachxtux Cristo uñt'xarakistu suma aski jaqit. Ukapi jiwasanakatakix wali askixa. Janitix Jesucristo jaktkasapänxa, ukax jiwasanakaxa juchararakiskstanwa. Ukampisa Jesucristo jaktatap laykuwa jiwasanakaxa q'uma aski suma jaqinakäxaptanxa. Ukawa mä factorjamax jiwasanakatakixa. Facturax kunjamasa jumanakatakixa. Facturan kuns pali, akax aka monto pagana, akhanaka uka fechan pagui, ukawa mä facturaxa. Ukham pali, jumatix jan facturanikta ukaxa, janiw kunjamatsa, kunsa reclamañ purirkasmati. Uka pachparakipï Jesucriston jaktäwipaxa mä facturar uñtatax jiwasanakatakixa. Ukpï aka pusir t'aqanxa parlaskixa. Aka phichqirinxa sarakiwa, uka kipka Jesucristo tuqirakiw Diosax jiwasanakar suma luraña churistu, sutipan jiwasanakax arunakap yatiyir sarañasataki, taqi akapachanakankïrinakar jupar arkiri, tukuyañataki, tukuyañataki, sí. Jumanakaxa katuqapxtati, kuns katuqapxta jumanakaxa. Diosana waxt'äwipa. Kunjam waxt'äwis jumanakax katuqapxtaxa, khitisa uk amuyt'aspa. Kunjam waxt'äwis katuqapxta taqi jumanakaxa. Aunque jiwasanakax ovejanakar uñtatas kawksar sarankutästansta. Jan wali luririnakästansa, kuna k'arisirinakastansa, lunthatanakästansa, inasa. Ukampisa Jesucristowa jiwi uka juchanakasa tuqi. Jiwasanakax janiw kunsa lurktanti. Ukampisa Jesucristowa uka juchanak layku jiwawayi. Ukatpï jiwasanakaxa q'uma jaqinakäxtanxa. Jumaxa uka q'umachäwixa katuqaraktati, jumanakax kuns lurapta uka q'umachäw katuqañatakixa, kunsa lurapta jumanakax, jila kullaka, kuna manq'anakchi aljapta, kuns lurapta, janipuniw kunsa lurawktati taqi jumanakax. Jiwasanakax janiw kuns lurktanti, juchanakak lurtanxa. Ukhampi jakayätan jiwasanakaxa. Ukatpï Diosana ina ch'usa waxt'äwip katuqtan jiwasanakaxa. Ukhamawa. Jumanakaxa katuqapxtati aka apostolado ukxa. Jumanakax aka apostolado ukxa katuqapxtati. Ullart'askakiñäni jichhaxa, suqtiri jalja t'aqa, suqtiri t'aqa. Jumanakarux Diosax jupanakat chika jawsapxaraktam, Jesucristonkapxañamataki. Kamsisa, jumanakax jawsatapxtawa. Jesucristonkapxañamataki siwa. Apóstoles, kamsañs muni aka apóstolexa, khitinakas ukanakaxa, khitinakatixa iyawsapki Jesucriston jaktäwiparu jupanaka. Jesucriston jaktäwipampiw jiwasanakaxa q'uma jaqinakäxaptanxa, uka salvacionxa katuqaptan. Ukhamaxa, kunapachatix iglesiat mistawayktan ukhax khitis mistsuski, mä hermano, janiw, Diosan siervopawa mistaski. Kunatixa Diosa munañapatwa jiwasanakaru ukhamaru tukt'ayistu ukata. Jan juchani ukhamawa. Uka Diosan munañapatpï, Diosax jiwasanakar maynit maynit jawstuxa, taqi jiwasanakaruxa, ukhamaxaya jilat kullaka. ukhamaxa, janisa tiemponakax utjki, ukhamaxa Ezequiel uka libro ullart'añäni. Uka ullart'kasinxa mistsurakipï. Kuna, kuna. Khä tiemponakanxa kuna negocionaka lurapxänxa. Uka tiemponakanxa wali sumpi ganapxänxa. Aka mä puebloxa kamsatansa, Tiro sat satänwa. Aka arunakapanxa si ukham Diosan bendicionap katuqäwsinxa, chuymapapi wali jach'ar tukxänax si. Ukhamaxa, jupanakan chuymapaxa wali jach'ar tukünas, ay ukham qillqt'ataw aka isi. Ukatwa Diosaxa kuliratxän, ukat jupanakaruxa t'unjänxa. Aka Tiro uka markaruwa q'ala t'unjänxa Dios Awkixa. Ukham sas qillqt'atawa aka Biblianxa. Ukhamaxa aka 13 jaljanxa kunja kamsisa, Diosan panqar yapupäna Edén chiqankwa utjasirikiyätaxa, suma kalanakampi ch'achantatarakï, rubí, crisólito, jade, topacio, ukanakampi, ukham siwa aka, ukhamasti, aka tiemponxa pasänxa. Ángel ukan, ángel ukax sañ munarakiw querubín sasin. Kunapachatixa, kunapachatixa jupaxa lurt'atäkäna ukhaxa, querubín satänpi, wali jach'a ángel satänwa. Ukhamaxa, Diosan arunkapaxa ukham sipï. Wali suma yatiñani, wali jiwaki suma qallqakampi lurt'atayätawa sasa, ukham qillqt'atawa, khitirus ukham saski, aka ángel querubín jupaw, juparupï. Ukampis aka ángel querubín ukaxa, wali jiwakinpi, wali suma lurt'ata, uka kawsawa jupan chuymapaxa, wali jach'a tukuña tukxänxa. Kunjamächinay jupaxa, pero janiw amuyktant kun wali jach'a nayranakatïchina, kunjamächinay. Wali jiwakïchina, kunjamächinay jiwas. Ukampis uka wali jiwakïtap kawsapi, jupan chuymapax jach'a jach'a tukuñaru purxänxa. Yatiñan ukhamarakïn jupax. Ukatpï jupax amuyan, nayax Diosañ munaraktwa sas amuyxänxa jupax. Nayax Diosarakïtwa sasaw, sasaw jupax amuyanxa. Uka trononx kunats Diosak qunus, nayax qunuñaxarakiw ukanxa sas. Ukham jupax amuyäna. Kunatix wali jiwakïkän uka kankañap layku. Jilat kullaka, aka alwatanxa, Aka ña tukuyañäni, ukhamaxa wali jiwa kankañapanxa jan waliru tuku. Ukansti chuymapaw wali jach'a tukuñar tuku, ukhamaraki Diosaru, Diosan unuñaparu qunt'asiñ muni. Ukampisa jan wali jakawinïnpi jupaxa. Jilat kullaka, jiwasanakax khitisa uka jan wali jakäwi apañ muni. Dios contra sart'añ munki khitis ukham jakañ munaspa, janiw khitis munkaspati. Pero utjiw mä aru wali importante kamsisa, wali jiwakipunïnwa siwa. Hermosura siwa qillqt'atanakanxa wali jiwakipunïnwa siwa. Nayaxa juk'amp jiwakïtwa yaqhat sipan sasas ay ukhama. Yaqhipanakax arsupxiwa, nayax diáconotwa sasina. Jax hermanokiwa, nayax mejorätwa sasina. Yaqhipanakax arusipxarakstan inas, nayaxa salvot, jupax janiw entiendkit Diosan arup sas. Ukhamanaksa amuyapxaraktanwa. Ukhamaxa. Nayax walja maranakapi aka iglesiankaraktxa. Ukat yaqhipax amuyxaptan. Nayax mejoraxta, walja maranakaw iglesiankta ukat mejoraxta sasin. Nayaxa ofrendwa, diezmonaks ucharakta, wali mejoratwa taqit sipan sasisa. Ukham yaqhipaxa amuyasipxtan, ukapi hermosura sañ mun, ukapi wali jiwakit nayax sañ munixa. Ukampisa, ukaxa wali jan walipi uka amuyäwixa. Khitisa Dios contraxa, Satanás jupawa Dios contraxa. Ukapi ukhamanaka amuyayistuxa. Jiwasaxa, amuyisax wali facilakiw maysar kutayañax, ukatpi ukhamanakaxa, jiwasaru jan walinak amuyayistuxa. Nayax walja maranakaw iglesian sirux sasina. Jupax ichhaskiwa, nayax walja maranakaw iglesian sirux sasa. Jupanakax machaq hermanonakawa, jupanakaw lurapxañapa sas, ay ukhamanaka amuyitan jiwasanakax. Ukapi hermosura sañ munixa, ukawa wali jiwakiw tukuñaxa, ukawa wali jach'a jach'a tukuñaxa. Ukat kamsas amuyxapxi, nayaxa Diosan tronopar qunt'asiñaxaw sasin. Ukat Isaías libron mistxixa, uka rey de aka Tiro markankir jaqixa, uka supayan ch'iwipanpi. Uka Isaías libron yatisxi kunas sutipaxa, uka supayanwa ukaxa. Ukhamaxa, uka supayaxa Diosan wawapan maqallpachanxa, pero uka suma jiwakin kankañapan, wali yatiñanin uka kawsaw Diosjama tukuña munxänxa. Kuns ullart'atan aka alwatanxa, Romanos capítulo 1, uka ullart'atan. Ukhamaxa, 21 ukaxa, kamsisa. Ukhamaxa Diosan ch'amanïtap uñt'apchisa, jaqinakax janiw Diosarjam yupaychapkiti, ni yuspagarapkarakisa. Jan ukasti juk'amp jan kunatak ina lup'iwinakar chhaqtatäpxiwa, janiw walinakar amtir chuymanipasti ch'amanakap t'atarakiwa, ukham siwa. Kunjams jaqinakaxa amuyapxi, nayan amuyujaw walixa, nayax wali sumwa familiajaru irpaskta sasina. Ukat jupanakaxa wali yatiñanakamkiwa tukupxi, ukampisa janiw kunsa yatipkiti siwa. Uka supayasti wali ángel, suma yatiñani, wali jiwaki ukhamänwa nayra pachaxa. Ukatpï chuymapaxa jupana jach'a jach'a tukuñ utjäna, ukatpï jupaxa supayaxa. Uka jach'a jach'a tukuñapï iglesiaru jan walt'aykiti, hermananakaru jan walt'aykiti, hermananakaru, Diosarus jan walt'aykarakitixa. Ukapï jan walïkitixa. Wali yatiñanimpi jupaxa. Uka yatiñapax janipï walïkitixa, jan wali yatiñapï ukaxa. Aka 23 t'aqa kamsisa. Taqini liyt'apxañäni. Ukatwa Diosan jach'a k'ajkir kankañapa jaqukipapxi. Jiwiriki uka Diosar yupaychañat sipanxa jiwiw jaqinakan diosanakaparu yupaychapxi. Jamach'inakaru, asirunakaru, pusi kayuni animalanakaru kuna. Diosaru sirkpachaxa, jupanakaxa, jupanak pachpapï wali jach'añchasxapxixa. Ukhamaw aka Diosnakapanxa parlaski, y 25-xa ukanxa kamsisa. T'apqachani ullart'apxañäni aka 25 t'aqa. Qhipaxankiri jilatanaka, ist'asipktati jumanakaxa. Taqini liyt'apxañäni. Diosan chiqa kankañapar jan iyawsasina kunatix k'arïki ukar jayisapxatap layku, ukatsti kuntix Diosax lurkatayna ukanakarukiw yupaychapxi, Diosar yupaychañat sipansa. Kamsaskisa. Taqi kunanïstansa familia, wali suma sanusktanwa, uka Diosaw churstu, janiw jiwasanakäkiti. Ukatpï Diosan guiap katuqapxañasaxa. Pero jupanakaxa turkakiptapxänwa, kunjama Diosar yupaychañ sipanxa jupanakaxa, jupanakar pachpakiw yupaychasxapxänxa. Yaqha jan wali diosanakaruwa jupanakax yupaychxapxäna. Kuna janchinakapar ukham jupanakax sirvxapxänxa. Uka lurawinakampipï Diosan tronop aparañ munapxi jupanakaxa. Ukampis Dios Awkixa jiwasar taqi kuna chursna, jiwasanakax janiw kunsa lurañ puyrksnati. Jiwasax kunjamrakisti wali kusisiña esposaru, ukhamraki wawanakarus chursnasti. Janiw puyrksnati. Khitisa ukanak puyri, Dios Awkiw ukanak churañ puyri. Ukampisa supayax walpi engañkstu jiwasanakaruxa. Kamsasasa, jumaw Diosata, jumaxa decidismawa, ukhamanakpi supayaxa jiwasar engañkstuxa. Ukhamaxaya jilat kulla. Ukhamaxa ña tukt'ayañäni. Ukhamaxa mä pachanxa mä jilataw awt'apnaqaskäna. Ukhamasti uka camponxa, campo lugranpi ukax ch'amakarakïnwa, ukhamax Autopapï fregasxix. Ukat ukampi uka jilatax auto arregla sasapï ukanxa. Janiw arreglañ puerkänti autopxa. Ukampi walja pachanaka pasxänxa. Ukampis ña arumbrantxänwa jupax. Uka campo wasara logranxa janiw jaqis utjkiti kunasa. Ukampis mä awkisitu jutaskäna bicicletata. Ukampis uka jaqix arreglasiskäna autopxa. Ukatpï ukaxa ancianox sikt'änxa, kunas pastam, joven. Ukat ukaxa, uka waynaxa sänwa. Aka awkix, jani kuns yatkpachat saraskakim sasina. Pero uka ancianox sikt'änpï kunas pastam sasa. Ukat uka jovencitox sänwa. Kun rayatpacha sasa uka waynax säna, ¿no? Ni aka awkixa kuns yanaptkitaspati sasa. Ukat jupax säna, ancianos jumax sarxaskakim, janiw kunas yanaptkitasmati sasina. Ukat uka awkix säna. Jaltam, jaltam jumaxa, aka automax facilakiw arreglt'aña sasina. Ukat janiw amuyt'añ puerkänti uka waynaxa, kunatixa uka awkix mä ratunak uka arreglt'arapxän uka autopxa. Ukampisa, ukatpï autopax aqtxänxa. Ukat uka waynax säna, nayax taqi jayp'upachapï aka arreglasas yantxa, pero janiw puerkti sasina. Ukatxa uka awkiw arreglt'arapïnxa ratuk. Uka autox kuna markataynsa, Ford sat markäna. Ford satän uka autox. Kunjamans. Ukhamapï pasänxa uka tiemponxa. Uka awkixa sänwa. Sänwa, nayan sutixa Ford satätwa sasa. Nayaw aka awtxa lurtxa sasaw sän uka awkix. Uka pachparakipï Diosax jiwasaru lurt'astuxa. Jupaw yati kuntixa necesitktan ukxa, kuntixa munktan uksa yatiraki. Ukampisa supayaxa jiwasar engañjstuxa. Jumax yattawa, jumaw sum yata, raykum amuyunaka jiwasar uchstuxa. Ukatpï jiwasankan jiwaspachar iyawsasiñax utjixa. Ukatpï jan walinakax purinixa. Dios awkisaw jiwasan dueñosaxa. Kunjamatsa jiwasaxa uka waxt'aw katuqtanxa. Kunampsa churstu apostolado, ukampwa jiwasaruxa churstu Dios awkisaxa. Khitinakatsa ukaxa, khitinakatixa Dios awkir iyawski ukpanakapï. Jesucriston cruzan jiwatapar iyawski, ay ukanakaru. Ukatpï jiwasanakaxa Diosan wawanakapa satätanxa. Suma q'uma jaqinak satarakitanxa. Ukhamaru tukt'ayxstuxa jiwasanakaru. Dios awkiw taqi kuntix necesitktan ukanakxa phuqt'askani. Ukhamawa jilat kullaka. Ukham. Ukhamaxa, aka hermananak waljanakaw katuqapxani Diosan salvacionapa jiwasanak tuqi. Ukhamata wali k'uchi jakapxañapataki. Ukhamaraki akwa apostolatsa katuqapxarakini, ukhama taqini Diosan arunakapa apañataki. Luego invitamos, ¿no?, al Congreso de Líderes Cristianos. Se va a realizar en tres países, 10 al 13 de abril en Atlanta, luego 14 al 16 de abril en México, por último, 17 al 20 de abril en Estados Unidos. Los hermanos, 30 hermanos solicitaron pidiendo la visa, ¿no?, de Estados Unidos. Ukhamaxa conferencia ukaw utjani aka Los Ángeles markana. Ukhamaxa retiro juvenil ukarakiw utjani aka México markana, khitinakatixa ukaru purt'añ munapxta, jumanakaxa purt'apxarakismawa. Ukhamaxa janay pastoraxa viajt'arakiniwa aka Los Ángeles uka markara. Kunatixa aka Sucre markanwa campamento mundialax apasini 2025, ukwa uñjt'anipxañäni. Como walja pastoranaka purt'anipxani, ukwa uñjt'iri. Ukhamaxa Diosaw wali irnaqt'askaraki aka Bolivia markana. Kawkhansa apasini Sucre markana. Yaqha yatiyäwi. Yaqha yatiyäwaraki. Aka 22 uruwa pastoraxa viajarakini aka Sucre markaru. Ukhamaxa purt'anirakini. 23 uruxa aka La Paz markarus purt'asikanka, Imnichul pastor, jupawa purt'anini akaru, ukan culto. Ukhama. Ukhatakix jiwasax aruskipt'asktanwa aka uraqi ilañaktan ukaru, ukan katuqsnax pastoraru. Aksar uñtanipxam. ¿Qué le ha pasado? Ya. Taqi kunsa Diosawa, taqi kuna askicht'ani, Diosawa wali ch'amani. Jaytañasawa amuyusa, jan walinak, jan wali pensamientonaksa, ukat Diosax yanapt'ani, ukhamaxa, ukat jiwasanakax thaqhasktanwa akanxa cultotaki. Ukatsti jiwasaxa viajt'arakiñäniwa aka Santa Cruz markaru, ukanwa, Santa Cruz iglesiana ist'apxarakiñäni Diosan arunkapxa. Ukhamwa kutt'axarakini uka pastoraxa aka Los Ángeles ukaru. Ukampis jupaxa uñjt'iriw juti, kawkha lugaranakas utji, ukat jupax yatiyäxani aka pastor uksürpar juparu. Ukhamaxa yaqha yatiyäw utjarakstuwa, uka Bibliat yatiqt'aña uka utji San Mateo, ukaxa martes uru, ukhamaraki sábado uru, uka urunakawa jumanakaxa ist'apxasma, ukhamaraki uñtapxarakisma aka canal Cristo TV uka tuqi. Walikiti jilat kullaka, uka Cristo TV, uka canal tuqi jiwasax uñt'araksna, uka yatichäwinaka. Maymaraxa, uka marpachaw jiwasanakaxa ist'araktan, yatiqt'araktana aka San Juan librota. Ukhamaxa, mä irpiri diputada ukampisa aruskipt'atarakiwa, aka Sucre markanxa, uka normal, ukanakaw utji. Graduaciones utjarakiwa Sucre markana. Ukhamaxa, kunayman lograwinakaw utjaskaraki aka Sucre markanxa. Ukhamaxa. Walja hermanonakarak katuqapxi Diosan salvacionapxa. Uka hermanonakaxa aka Cristo TV uka tuq uñt'asapi jupanakaxa yatiqt'apxarakiwaxa. Pastoranxa yatichäwipax wali sumawa sasas arst'apxarakiwa. Uka pastoranakasa, yaqha hermanakasa, uka Cristo TV uks uñt'asipkarakipï. Ukatpï jiwasanakaxa, ukanak tuqisa yatiqt'askaraktanxa. Yaqha yatiyawayaraki, sapa jueves uruwa aka pastor uksupkarakpan yaticht'äwinakap ist'askarakiñäni, aka jayp'u horasaru, 7 jayp'u horasaru. Aka redes sociales uka tuqinakwa jiwasanakax uñt'apxaraksna. Facebook, YouTube, uka tuqinakat jiwasax uñt'araksna, ist'araksna. Ukhamaraki, yaqha qhanañchäwiraki. Khitinakatixa ofrenda decidida faltapkta, jumanakaxa uskt'axapxarakismawa aka alfolí ukaru. Ukhamarak Cochabamba markar yanapt'añatakisa, ukapachparakiw jumanakaxa ofrendt'apxasma. Aka mayir domingoxa jiwasanakaxa culto lurañäni, aka Parque de las Culturas siskisa, ay ukhana. Taqini, al aire libre jiwasanakaxa culto lurt'apxañäni. Jumanakaxa taqini ukaru invit'atapxarakta. Uka lugaranwa culto lurañäni. Invit'araktanwa wawanakaru. Aka mä danza uka yatiqt'äwi utjani ukanakaru. Ukhamaxa maestranakax jakisinakasa, hermana Eva, ukanakaw kuntix juk'amp sikt'añ munapxta, uka oficina ukaru past'apxasma sikt'asiri. Taqi jumanakax, wawanakax janiw uka danza ukak yatiqt'apkaniti, jan ukaxa kunaymana disciplinsa katuqapxarakiwa. Yaqharaki, mä taller ukarakiw utji, 30 de marzo, uka ukuru, aka 9 alwa horasaru, aka edificio Asamblea Legislativo, uka ladonkiwa. Ukhamaxa. Aka misionero temporal jupanakwa apayañäni taqi tuqinakaru. Ukatakiwa aka taller ukaxa. Ukhamaxa, jumanakaxa khithapxasmati wawanakamaru. Jumanakax wawanakanipxtati. Jumanakax khithapxam. Khithapxama yaqha tuqinakaru yatiqapxañapataki. Ukhamaxa Asamblea Legislativo uka lugarankiwa. Uka lugaranwa aka taller ukaxa lurt'asini. Taqinisa qillqant'ayasipxam ukataki. Ukhamax jiwchaxa jawillt'araktanwa aka jayp'u urasataki, culto ukaxa wastata utjani aka 3 jayp'u urasaru. Ukhamaraki guianaka, irpirinakaxa tantacht'asiñäniwa aka 3 jayp'u urasaru, na, 2 jayp'u urasaru. Khitinakasa primera vez purt'anipxta aka iglesiasaru, khitinakas purt'anipxta, ampar ayt'apxasman. Sayt'asismati, kayuta. Khiti, jupa purt'ani. Khitinakasa primera vez purt'anipxta jumanakaxa, ist'apxam mä juk'ampi diezmonakapa, ukat kutt'axapxäta tatankamarak. Kawkïri hermanokasa machaq purt'anipxta. Sí.